Gamer 2005'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün size Bandicam hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar ve kafa fotoğrafımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Bilgisayarla yaparsınız, indirmenize gerek yok program. Şimdi öncelikle Bandicam hakkında bilgi verme videosuna geçelim. Tamam, şimdi öncelikle Bandicam'ı açıyorsunuz. Şurada hepsi sıfır oluyor. Tabii ben de mouse gözükmüyor arkadaşlar. Şu süre yeri işte. Orası sıfır sıfır oluyor. Ne yapacağız işte bilmiyorum. Ben de kendi hakkında hiçbir şey bilmiyorum diyenler için tam bu video onlara göre arkadaşlar. Önünüze bu ekran çıkıyor. Sonra bu ekranda ne yapacağınızı göstereceğim size. İşte bu ekranda Bandicam Diamond. Bunun genelde pek bir şey yok. Sadece mikrofonu açma videomu izlemediyseniz o videoya ilgili şeyler var burada. Şimdi biz hemen videoya geçelim. Sonra burada kaydet durdur kısa yol var. Şöyle. Onu Mart yapmışım ben. Bundan ama eksi yapmışım. Durdurduğum zaman durdurmak istediğim zaman eksiye bastığım zaman ama namdaki eksiye bastığım zaman durur video. Mesela bir eksiye basıp hemen ya da boş ver. İşte sonra bunlar var. Ses, video filan. Görüntü. Kısa yol T. Ekran. İşte bunları bilmiyorum. Çıktı değilse çektiğiniz videolar var. Evet arkadaşlar, bilgi işte Bandicam'in sürümü yazıyor. Bakalım kaç çıkmış. 1.3.1 840 diyor. Önceden küçücük bir şeydi Bandicam. Ben biliyorum. Aslında bilmiyordum. Ama şimdi öğrendim. Şimdi böyle güzelleşti. Bu ne alaka diye sorarsınız. Buna tıkladığınız zaman. Mesela Minecraft çekeceksiniz ya da Outlast. O oyunu küçük ekrana alın arkadaşlar. Sonra buna tıklayın. Sonra oyuna tıkladığınız zaman Bandicam oyunu algılar ve olur. Şimdi size şunu pardon bir saniye arkadaşlar. Hemen döneceğim. Arkadaşlar, şimdi bunu nasıl yaparsınız? Bu videoda bunu göstereceğim size. Şimdi bir videoyu ben durdurayım arkadaşlar. Bu arada aklıma geldi de arkadaşlar e, nasıl Bandicam'inizin mikrofonunuzun sesini artırırsınız. Bu hemen onu göstereyim. Şu ses yerine gelip tabii Windows 7'yi biliyorum ben. Ses yerine geliyorsunuz. Şuraya sağ tıklıyorsunuz. Kaydıttan yürüme ayarları diyorsunuz. Geldi değil mi önünüze? Allah Allah, burada ne yapacağız? Mikrofon yok. Hoparlöre bakmayın, benim hoparlör. Allah Allah, önümüze bu geldi, ne yapacağız? Kayıta tıklayacaksınız. Mikrofonunuzu burada algıladı, bakın. Şey işareti var, yes işareti var. Ona tıklayın iki kere. Önünüze bu çıktı değil mi? Şu çıktı. Sonra düzeylere geliyorsunuz. Mesela benim 49'da 100'e çıkardım. Şimdi daha çok geliyor sesim. Böyle yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Şurada mikrofon var. Sonra kanalınızın yani nasıl resmini oluşturduğunuz çok basit arkadaşlar. Gene Bandicam sayesinde Paint'e geldim arkadaşlar. Pardon, WordPad'e girdim arkadaşlar. Oradan WordPad'den Paint'e girdim. Sonra işte yazdım. Sonra Bandicam'ı ayarladım. Fotoğrafını çektim. Çok kolay arkadaşlar. Bandicam'ı ama nasıl indirirsiniz? Bandicam'ı indir diyorsunuz. Ben ilk çıkanı yerle indirdim. Hiç dosyalarla yapmadan indi arkadaşlar. Açıkçası mikrofon almazsanız çalışmıyor. Çalışmaması da normal. Neyse, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın. Hoşçakalın. Bye bye.